Nii harjunud sellega, et peame peamiselt kogu aeg elus tegutsema. See tegutsemise vajadus on meile istutatud sisse juba sünnist saadik. Ja tihti peale tunneme ennast maailmas vajalikuna ja olulisena, samuti ka tunnustatuna, kui me midagi teeme. Küll aga oleme ära unustanud, et selleks, et kogeda tõeliselt elu ja selle olemust, rääkimata ise ennast on vaja enne kõike olla. Maailm vajab inimesi, kes on rõõmsad ja õnnelikud, rahulolevad ja täis headust ning armastust. Seda ka kahjuks pidevas tegutsemises ei saavuta. Ja võib-olla just seetõttu ongi täna meie seas nii palju kurbust, üksindust, pahameelt, vastandumist ja hinnanguid. Ehk on sul raske seda mõista, aga mis oleks, kui annad endale aegajalt võimaluse peatuda oma tegevustest, selleks, et lihtsalt olla. Ilmselt just siis märkad enda ümber palju enamat. Ja pea meeles, et lihtsalt olemine ei tähenda ju jalgade seinale viskamist, see ei tähenda laisklemist, vaid ikka seda, et tuletaksid endale meelde hingamise olulisust. Olen nii mõnelgi päeval ja nii mõnegi inimese puhul märganud seda, et oleme ise endaga tegelemise juures läinud sügavuti. Selliselt, et justkui märganud enda juures vaid pisi asju. Nii detailselt enda sisse minnes võime aga ära unustada suure pildi nägemise võime. Mistõttu inimeste frustratsioon ja üksinduse tunne kasvab seda enam, mida enam minnakse teinekord detailidesse, nägemata samal ajal nii ise ennast, teisi, aga ka ühiskonda või kogu maailma eemalt. Vahel on vaja meil oma detailirohkusest minna suurde pilti, et märgata muutusi, mida oleme juba teinud. Ja vahel annab see meile hoopis selgema ülevaate oma elus toimuvast. Mõtle ometi, et ka pisiasjadest lahenduste otsimine võib sind viia teinekord eksiteele, kuid suurema pildi korral näed ka erinevaid varjundeid. Novembrikuu on hingede aeg. Ja hingede aeg ei ole mitte pimeduse, kaamuse, kurbuse, depressiooni aeg, vaid see on enne kõike võimalus vaadata enda sisse pimedusse. Nii nagu eelmises videoblogi postituses rääkisin ma sellest, et vaikuses on tervenemine. Nii täpselt samamoodi on minu tänane sõnum teile, et ka pimeduses on tervenemine. Pimedust teame me ainult tänu sellele, et me oleme näinud valgust. Toogem siis veidikene valgust sellesse pimedusse. Tervendagem seda pimedust ise enda sees. Tervendagem seda kõike, mis on jäänud varjupoolele. Võtke see aeg hingede kuul, hingake ja lubage endal hakata nägema rohkem varjupooli, rohkem pimedust, sest ka see vajab tähelepanu, fokusseerimist ja tervendamist.